Okay, naimbang karabiti amin Karruba. Burukan na po ko dati kodigok. Ayan, kata welcome to our first episode. Ito programa may na po one. Balikas ti Ayat. Ito lang nga po. YouTube channel ito for the Kaduwaw. Official. Ayan, kata dito manang yung adyon seriales with my partner John Mark Pastor para iti recordings may nga may paapo kadagiti Padasen Ilocano asa din naman ay apo nga paset ti lubong ti ayan na kadana naman weno saan dagiti imutan na ti biyag ket balong may katuman kaduan nak di ka glumlumang dita and yan sige kablawam dagiti Padasen Ilocano naimbang rabi tayo amin ngawan ti labas na kadagiti kanan nga guybuya ti FB Live me. Thank you so much for sharing. Adila. Hangarod Karruba iti mo na nga mensahe nga inakbasahan ita takat nagapukinimanang ko kunana ay kurkain na to yan. Ading ko, adya man Ilocano version ti I Have You, isagot ko man, dahito para kadagiti amin nga entero nga bumukbukal ti FDD family, agraman ti Northern America, Hawaii, and Hong Kong chapter. Nang nangro na kini Ate Darlene nga saan laang nangidaulo, no diket di nangi-dedikar iti amin nga kabaalan na para iti FDD. May sama ng tawan ti na inayon kini ading ko June, in behalf of Zariales family, idanon ko tinimpusuan na panagyaman ko kada kayo, gaputa si kayo, ti nagbali na rang tay, kendalan tap numadanon na iti kinaadda na itata. Thank you very much Ate Fel for that wonderful dedication para kadagiti amin na po nga bugbugal ti FDD family. Kat nga rod, dahito iti sonata nga request mo. Aputa, puko-puko pa. Nga rod. Siyak tay manang garapaan pacek dagiti sirsir mata sigud managamiris balikas ti samiweng endengak akas bagi pacek dagiti balaygi sumagmamano ti mapili aring na't bulalakaw manmanuti agreg-reg nagasat na may saka adda ka nitong agbukaw ti gagayen mo ti dalang ket di maungkot arapa pagpasong kanito nga kaya't kung ti sumuko kelaat ket malakip ko adda ka kamang ko adda metay marigrega gapot na karong arapaan ket sigud nga adda ka si dadaan namang tapaya ken mangyali ka adda ka nito nga sikatis na sa lagnit ko gapot ayat nga ipaay mo trabay ka ditunggal at dangko adda kanito mas daaw dati kinatibker ko ngemiti kinagpaiso adda ka kamang ko adda kanito awan bigsag awan pagkaptak naitiling kit din ti kaad
smakidam adaka akamangko. Apo tatami lang man nga kinantan after so many years. Siguro months ko namlatan. Kaya thank you very much once again, Ate Fel, for requesting for that piece. Perfect nito naman minsan daytan. Di mi kahit ni padlo nga puro perfect amin. Siyempre dati pagkakamani na. Kahit ni sumaruno apo when may kadwa nga mensahes Karruba ket nagapumet sa Jai Hawaii ken kinikabsat Kathy Cabal Salvador ket kunana ay kabsat June Jayman Kasmakitam. I-dedicate ko kadagiti The Magnificent 12. We have Mr. and Mrs. Mike and Mel Padaak, Mr. and Mrs. Arman and Kathy Tabile. Yes, Mr. and Mrs. Samson and Sheila Padasdao. And of course, Mr. and Mrs. Basil and Ruth Raza. Mr. and Mrs. Derek and Marites Cano. And of course, Uncle Ronald and Auntie Kathy. Yan. Thank you very much, Kapsat, for requesting. Kat dating nga ruden, iti sumaruno nga sonata. Ket ko apo nga ipakaamo kada kayo, nga iti pag-requestan nyo apo, iti sonata ket di jaya. For the Toy Karruba yo for the Kadowo page, at dagi administrators apo di jaya nga mga sikaso kada kayo. Barbaring nga patgan mi amin apo nga kidlaw yo. Padasen mi apo. Ngarod, as requested, here's something from the For the Kadowo. Kas makita bayati panagdenata kas makita adun naglablabasan ta kas makita masapul ta tunggal may sa di kay papanan tipod mo nga ayan kas makita kas makita nakapinbintas kalata kas makita agmauyong agpailaken ka kas makita ni patay na't magsinga di kay papanan tipod mo nga ayat kas makita aglabas man ti adu atawen awan iti dwadwan talyawen da ken mas daaw ti balay gitadwan dumteng tung amay librot istoryata tapno maamwanda tipod no nga ayak talyawen data amay librot istoryata
tapno mamwanda tipod no nga ayat talyawan data tapno mamwanda tipod no nga ayat talyawan data. Okay, ditang artista nata po nga na poluan adda ka akamang ko adda ka kas makita mas requested by Kabsat Cathy. That goes out to Mike and Mel Badaag, Mr. and Mrs. Arman and Cathy Tabile, Mr. and Mrs. Samson and Sheila Padasdaw, and Mr. and Mrs. Basil and Ruth Raza, Mr. and Mrs. Derek and Marites Cano, and of course Ronald and Cathy Cabal Salvador. Ayan, ayang kabalgayang ni Ronald. So it's Cathy and Ronald Salvador. Yeah. Of Hilo, Hawaii. Siyempre kasama ka ni Kabsat Josephine, ni Manang Eliza, ni Manang Daniel, and Yeah. Serge Cabal. Nagitang harap ako iti ing-ingutan mga pagayam dita Hawaii. May sapay nga sonata apo ting kami sagot kada kayo kansyona ni John Mark, and this one is being requested by Bayaw Joseph Agtarap of Cabaton. Isabela kat ko na Jayman paborito Bayaw Victoria. Thank you very much. Pahikablaawan nyo man dagiti taga Kabatuan para kadakwada daytay nga kantakan sa laan dano kaya da. Victoria kano barong di sonata na. Praise na mo. Ayan, once again na po, ipa-block me kada kayo. Pa-block me nga, iti pag-requesta na po. Ito'y Karruba yo for the kaduwaw nga page me. Aligya po, ti admins me. Aha, nga mang-entertain kada kayo. Sonata, balong. Napanak, nagpasyar jay downtown at dan nasabat ko abalasan kinidayak iti kanigid imisem nakasamsampit Victoria tinagan ko kinunana inarem ko ni Victoria itinabayag lupay kasta tibanag na inanusa ket dinteng ti aldaw napalaos iti ragsak ko ni Victoria inaklunan to'y ayat ko when naganas tunggal aldaw nga aglabas tunggal lada ni Victoria iti dennak ngem malas ti amin amalas inangaunak nigasa ididimteng ti maysa pasama idi napanak nagpasyar jay balayda ni tatang na di inak nakasarita ay barok pasensya kan taawanin ni Victorian intaray daytay adik Karruba. Nasakit
Tinakem ko itinapasamak, ket napanak naginom iti arak. Tigasat ko sinang sangitak, taawanen tiliw-liwag ni Victoria, ket awanen iti denak. Naglabas di aldaw bulan ken tawen, nadamag kuwa ni Victoria simbang peten. Dagus ko sinarungkaran, mailiwag unay kenkwanan, ngemat damit iubing nga katuanan. Ket dita tinagpatenggaan, daytoy kantak, ti istorya may panggep kenaya. Tanagsubling tiliw-liwag ni Victoria sinublianak, nubitin ka doblem madenggen daytoy kanta. Nubitin ka doblem madenggen daytoy kanta. Kaya tengok din na po tinagpatinggaan ti programa. May na po 1 sonata ti Ayat. Dito ti Manong yung kanyang seriales. Ken kanakanyo dyan, Mark Pastor. Para ti first episode may. Ayan, so kadagitiket na po nga ag-request and ag-dedicate ti sonata. Aglalo tagi jay agkasangay nga kakadwada. Kaskilanggal, happy birthday no bigat. Okay, thank you very much. Okay, birukin nyo lang po iti Facebook page may Toy Karruba yo for Decade Duo. Ngarod, thank you very much and see you next time.